introductorio, en donde aprenderemos de un curso básico de computadoras. Este será el tema número 3, que es el cómo hacer mantenimiento a tu computadora. En el video anterior explicamos cómo desarmar una computadora. Si no lo has visto, puedes ir a mi perfil y ahí está. Ahora sí, comencemos. Ya que tenemos desarmada la PC, vamos a necesitar una pequeña brocha y pasta térmica. Luego debemos limpiar con la brocha todo el interior de la caja del case, con todos los conectores que tiene ella. Luego con la misma brocha vamos a limpiar toda la tarjeta madre para quitarle el polvo. Luego que acabamos con la tarjeta madre, vamos a limpiar el fan cooler. Vamos a quitarle todo el polvo que tiene con la misma brocha, tanto al ventilador como al disipador. Una pausa por acá y antes de continuar, les agradeceríamos que dejaran un me gusta, que se suscribiera al canal o que dejaran un mensaje. Continuemos. Luego de limpiar todo lo anterior, vamos a necesitar un trapo y se lo vamos a pasar al procesador. Lo pasamos por toda la parte superior, que quede bien limpio, que no quede nada del líquido blanco, pasta térmica que está en río. Con mucho cuidado después de esto, cuando ya esté bien limpio, vamos a echarle la pasta térmica y justamente vamos a derramar solo un punto en el centro del procesador. Cuando pongamos el fan cooler se va a esparcir bien por todo el procesador, no mucha cantidad, ya que se puede derramar la pasta térmica. ¿De acuerdo? Luego de haber limpiado toda la computadora de esta manera, podemos volver a armar nuestra PC y debería funcionar sin ningún problema. Uno de los problemas que tienen normalmente las personas después de darle mantenimiento a las computadoras es que se prende y se apaga continuamente la computadora. Eso normalmente es porque el procesador no tiene pasta térmica. Entonces la computadora se sobrecalienta y por protección manda a apagar la computadora. Esto fue todo lo de la clase número 3. Espero que les gustaría. Para comentarios o dudas, están los comentarios y abajo quedan nuestras redes. Si les gustaría un curso o alguna guía de otra situación, estamos para servirles. Muchísimas gracias.